hari 10 daripada Muharram. Peue teuma terjadi bak 10 Muharram, banyak sekali peristiwa-peristiwa terjadi bak 10 Muharram. Salah saboh jih toh Teungku, hijrah Nabi Muhammad. Hijrah Nabi Muhammad dari kota Mekah keudeh u Madinah. Peue teuma lom Teungku keulebihan 10 Muharram. Keulebihan lom 10 Muharram, bebas Nabi Musa dari kejaran Firaun. Peue teuma lom Teungku peristiwa nyang terjadi bak 10 Muharram, geuteurimong taubat Nabi Allah Adam oleh Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuqbalullahu taubat Adam. Geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Mi, na tom neudeungoe-deungoe cerita Nabi Adam. Peue teuma lom Teungku keulebihan bak 10 Muharram, peristiwa nyang terjadi bak 10 Muharram, yaitu geupeubeubaih lé Allah Taala Nabi Nuh daripada banjir yang sangat luar biasa. Toh lom Teungku peristiwa nyang terjadi bak 10 Muharram. Peristiwa lam 10 Muharram terjadi, yaitu dibebaskan Nabi Allah Ibrahim dari api yang dibuat oleh Raja Namrud. Nabi Allah Ibrahim geuphok, ubena patong-patong geuphok. Ubena patong-patong geuphok, sehingga Nabi Allah Ibrahim lé Raja Namrud ikheun, "Hai pasukan lôn, drop Ibrahim, tiek lam apui." Toh lom Teungku, toh lom, yaitu wa naja Yusuf fi sijjin, bebas Nabi Allah Yusuf dari penjara di Mesir Teungku. Toh lom, khalaqal Jibril, Allah Taala geuciptakan Nabi Allah, geuciptakan yaitu malaikat daripada malaikat Jibril. Toh lom, geuteurimong taubat Nabi Allah Yunus yang ditelan oleh perut ikan. Maka lam perut eungkot Nabi Allah Yunus geumeudoa sabe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sehingga 10 daripada Muharram teubiet daripada perutnya ikan. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, meunyoe tacerita cukup panyang peristiwa yang terjadi bak 10 Muharram. Man Teungku tanyong, peue treuk amalan harus geutanyoe peugöt bak 10 Muharram dan pajan terjadi 10 Muharram nyan? Maka 10 Muharram nyan terjadi, yaitu bak uroe 10 daripada Muharram, jatuh bak uroe Minggu. Man peue treuk Teungku tapeugöt bak uroe nyan? Yaitu sunnah bagi geutanyoe tapuasa uroe Asyura. Puasa bak 10 Muharram. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin was sabirin wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Buah langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah, Yang mana oleh Allah bak malam yang mulia raya nyoe ka geubri keu geutanyoe, yaitu nikmat yang cukup rayeuk, yaitu nikmat kesehatan dan kesempatan, dan nikmat yang han ék taboh yuem deungon péng geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di likot nibak nyan Allah geubri keu geutanyoe nikmat kesehatan dan kesempatan, sehingga oleh geutanyoe bersama masyarakat gampông Alue Bugeng dan sekitarnya ka dapat geulangkah bak teumpat nyang mulia guna sama-sama lé geutanyoe tasaksikan acara penyerahan hadiah kepada aneuk geutanyoe dalam acara Festival Anak Soleh yang kedua, dan ka lheueh geutanyoe kalon tanyoe sama-sama dan diikuti dengan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam 1440 Hijriah. Dan yang mana oleh Allah bak malam yang mulia nyoe ka geubri keu geutanyoe, yaitu kesehatan dan kesempatan. Mudah-mudahan Allah ka geubri kesehatan dan kesempatan keu geutanyoe. Allah Taala pula beugeubri keu geutanyoe singoh uroe akhirat, yaitu syurganya Allah. Kemudian, bak malam yang mulia raya nyoe, lôn meudoa bunoe bak jalan nyoe. Bunoe di daerah Peudawa nyoe. Dari Alue Putéh lôn beurangkat keunoe, daerah Peudawa cukup teuga ujeuen. Lôn meudoa lam moto, "Ya Allah, neubri ya Allah bèk itôh ujeuen malam nyoe. Sudah sekali aku kecewa, jangan sampai dua kali." Phon baroesa ujeuen Teungku. Baroesa lam buleuen Maulud ujeuen sampai trok lôn bunoe Aek Peurlak. Aek Peurlak Timu cukup teuga ujeuen. Singkat cerita, sampai trok Masjid Alue Thok, pirang ujeuen, hana ujeuen geubri lé Allah. Mudah-mudahan malam nyoe beubèk geubri ujeuen lé Allah. Oh, le-le dakwah ada geubri pih hana peue-peue. Kemudian, salam dan salam geutanyoe alamatkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, dan kepada para tabi' dan tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang mu'tabar. Ta'zim wal ikram yang mulia kepada guru kita bersama, Abu Imum Meunasah. Tameulakée bak Allah, Abu Imum beusehat, beuseunantiasa dalam lindungan Allah, beuék geumeubimbing geutanyoe menuju jalan ridha-Nya Allah. Kemudian yang mulia kepada Teungku Azhari ataupun PJ Teungku Geuchik yang alhamdulillah na di teungoh-teungoh geutanyoe, mudah-mudahan Teungku PJ beusehat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang mulia kepada Teungku Sekdes, Sekdes tiba agam. Kepada Teungku Sekdes yang alhamdulillah luar biasa malam nyoe lôn kalon, tameulakée bak Allah Teungku Sekdes beusehat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga yang mulia kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat yang na di gampông geutanyoe nyoe. Juga yang mulia kepada ketua pemuda yang alhamdulillah senantiasa dalam lindungan Allah. Lôn kalon ketua pemuda geutanyoe memang untuk agama. Lôn kalon nyoe kon lôn pujoe, gurée kemah. Ka lheueh lôn jak-jak bak teumpat-teumpat, lôn kalon ketua pemuda. Ketua pemuda bahkan meutaturi dah hana ijak meunasah. Teungoh peugah dakwah hana ijak. Tapi ketua pemuda geutanyoe, lôn merasa bangga, geuangkot kurusi. Tiga kurusi kana, geuhnyan ata kana geuangkot. Tiga kurusi kana, geuhnyan ata kana geuangkot. Lôn merasa bangga, mudah-mudahan ketua pemuda geutanyoe beusehat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga yang mulia kepada seluruh aneuk muda gampông Alue Bugeng nyoe, lôn kalon keukompakan luar biasa. Dari pembagian hadiah bunoe lôn kalon sibuk geutanyoe babandum aneuk muda. Na nyang cok piala, na nyang hôi-hôi aneuk miet, memang itulah göt gampông geutanyoe karena na aneuk muda. The young today, leader of tomorrow. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Maka pemuda göt pageue karena na bak keurundong, Teungku. Göt gampông karena ramé aneuk muda. Maka alhamdulillah, gampông geutanyoe Alue Bugeng aneuk muda luar biasa. Mudah-mudahan aneuk muda babandum yang memang beutôi aneuk muda Lam thon nyoe tameulakée bak Allah bak thon 2026, thon baru Islam 1447. Mudah-mudahan nyang muda-muda mandum beu ka lheueh meukeuluwarga babandum. Na nyang lom kawin? Nah, 6 juta ka. Alhamdulillah, mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah. Kemudian yang mulia kepada seluruh umi-umi ulôn tuan nyang ka na yub tinda, mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah. Kemudian yang mulia kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian yang paling istimewa kepada aneuk-aneuk ulôn tuan nyang ka ikut-ikut lomba, baik lomba azan, kemudian lomba melukis, kemudian lomba tartil dan tilawatil Quran. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe menjadi the young in the world in this Khalid Alue Bungéh. Nam phom mi ron? Ah, hana peue. Asai ka geuteupeue lôn ka beureh. Kan ka, lôn merasa bangga. Kemudian juga nyang meukat-meukat bak jalan. Nyang meukat bak jalan uroe nyoe, malam nyoe, uroe raya abéh ureueng nyan. Pakon teungku, aneuk miet hana lakée péng lé bak ma. Ka geujok péng lé panitia, lheueh geujok péng pruh bak kueh kai pak ilong. Di awak meukat teungoh, dah jeuet tiep malam lagée nyoe. Mudah-mudahan nyang meukat-meukat bak jalan senantiasa dalam lindungan Allah. Kemudian dagangan ureueng droe beuhabéh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi, na meuri meublom-blom su lôn. Na jeulaih? Jeulaih. Ka. Geutanyoe ban lheueh aneuk geutanyoe jiikot lomba. Lhée malam meuturot-turot aneuk geutanyoe susah payah mereka untuk melakukan yang terbaik, dari baik menuju yang terbaik, untuk mereka mempersembahkan kepada kedua orang tuanya. Aneuk geutanyoe bunoe nyang ikot-ikot, na nyang SD, na nyang TK, na nyang SMP, mereka susah payah berlomba mempertaruhkan nyawanya untuk menjadi yang terbaik, dari baik menuju yang terbaik, untuk memperoleh akan piala dan diberikan penghargaan kepada kedua orang tua. Lôn tanyong mi, na meuri bangga nyoe? Na bangga. Ya, dah peugah abang manyét lagoe. Na bangga nyoe? Bangga. Maka ukeue, ukeue. Ho ketua pemuda, ukeue, Bapak PJ, ukeue usulkan. Thon ukeue peugöt festival bèk lé anak, ayah anak soleh. Ayah dan mamak anak, mamak soleh dan soleha yang ketiga. Bèk lé keu aneuk miet, ukeue yah aneuk miet ngon ma aneuk miet tayue jak. Kok beureh aku. Ukeue peugöt lomba bèk lé aneuk miet, ma aneuk miet. Peugöt lomba contoh miseue malam nyoe cerdas cermat, ureueng inong. Baiklah. Mari kita akan menyaksikan acara cerdas cermat. Ada dua boh kelompok. Kelompok pertama, kelompok A, ada Kak Nabon. Di samping Kak Nabon ada Kak Mala. Di samping Kak Mala na Dek Nur. Kelompok kedua, regu B, ada Kak Jubaidah. Bangga tu. Lomba. Malam singoh lom, lomba azan keu yah aneuk miet. Malam nyoe lomba azan. Yang memegang nomor urutan nomor pertama atas nama Bang Mae. Ada Bang Mae tu. Comit deh Bang Mae. Paku that ramé ureueng. That meuramah peurumoh di bak tiang itu. Iblis teh pi ke ya woe. Tarik Bang Mae. Allahu Ta'ala. Oh. Goyang bangga tu. Beuna acara lomba. Nyoe geutanyoe, aneuk geutanyoe nyang ikot-ikot lomba hebat. Ho ka aneuk-aneuk miet ka ikot lomba, hoi. Oh. Nyang ikot-ikot lomba duek bak thot. Nyoe lheueh nyoe na hadiah lom, na hadiah. Cok, cok, cok dotah lom. Hai, keunoe duek, na hadiah. Na hadiah, hadiah. Na hadiah, ka pakat ngon-ngon keu lom, na hadiah. Ha? Bèk bagah that neuk, bèk bagah that neuk. Nyoe malam nyoe malam bagi-bagi péng. Itanyong lé ureueng, "Mai droen Teungku, hana yo na bagi péng Teungku, peue yo na teubi laén lé panitia?" Ka. Ho ka, duek bak thot, duek bak thot. Hareuem nyoe bak péng. Kon meuma aneuk miet. Aneuk miet, péng kok galak. Mi. Aneuk geutanyoe nyang ka ikot lomba bak malam nyoe, mereka hebat. Aneuk geutanyoe nyang ikot lomba syarhil Quran, nyang ikot lomba tartil, nyang ikot lomba baca Al-Quran tilawah, mereka hebat. Nyang ikot lomba-lomba azan, mereka hebat. Nyang ikot lomba hafalan ayat-ayat pendek, mereka hebat. Mi, neupatéh aneuk geutanyoe hebat. Neupatéh, neuk, sambong neuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Innaka laminal mursalin. Na carông mi? Na carông aneuk geutanyoe? Nyak, seungab beuh ka deungoe ma. Ka deungoe ma ku. Sambong, sambong. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Neuk, neuk, bèk keu mak, neuk, bèk, bèk. Na meuri mak geutanyoe ka? Meuri ka? Na hayeue mi aneuk geutanyoe? Hayeue? Hayeue. Nyak, sambong. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Khalaqal insan. Na hayeue mi? Ah, sambong ron teuka teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Ha? Na hayeue mi? Na hayeue aneuk geutanyoe? Hebat aneuk geutanyoe mi. Neuk sambong. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Ila. Ayo, aneuk geutanyoe hebat mi. Yang ikut lomba malam ini mereka hebat. Dumpeue jih anak-anak Nabi. Tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum. Hebat ya, sambong ron. Sambong, sambong. Sambong ron. Ya Allah, hana lé. Ha? Nyoe bak nyan kok jeuet. Nah. Hai, ya, aneuk geutanyoe mi. Maka mereka yang ikut-ikut lomba malam ini, he, malam nyang ka likot hebat. Boh até gada. Ha, ni dumpeue boh-boh jih. Carông aneuk geutanyoe, jangankan Al-Quran mereka hafal, semua lafaz. Oh, dek Tia Monica. Tak aku piôh ke dakwah ni. Hai trok bak dek Tia Monica ka jeuet hana carông. Maka hebat aneuk geutanyoe nyang ka hadir malam nyoe. Nyoe nyang ikot-ikot lomba, neuk, nyang ikot lomba, kalian pertahankan. Nyang ikot lomba azan, pertahankan. Nyoe nyang cok-cok juara sa, juara dua, juara lhèe. Nyang ka ikot-ikot lomba, Teungku Imum, ukeue, nyang azan-azan bak meulasah, nyang azan-azan bak masjid, yang sudah mereka mendapatkan juara, tampilkan mereka supaya kenapa? Menjadi power bak gampông geutanyoe. Ureueng-ureueng tuha yue istirahat ya. Imubuet aneuk-aneuk geutanyoe nyoe. Bai dong aneuk geutanyoe ya azan maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seunang ureueng geujak u meuseujid. Karena pakon? Geutanyoe jeumot tajak u meuseujid, geutanyoe jeumot tajak u meulasah meunurot ureueng hôi. Meunyoe ureueng hôi garang, geutanyoe u meuseujid mangat bak tajak, garang. Tapi meunyoe ureueng hôi karap maté, tanyoe karap-karap trok pih neuk-neuk maté. Pakon? Hana seuni nyang hôi. Azan maghrib ureueng hôi rara maté. Allahu Akbar. Keu lé peurumoh, "Bang, hana neujak u meuseujid, Bang, ka azan." Keutu di lakoe, "Ayo kujak." Malek mawöt bak pintoe keudua. Pakon? Nyang azan tu. Nyoe aneuk geutanyoe nyang mendapat juara, mereka tampilkan nantinya. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe menjadi anak yang soleh dan soleh. Mi, lôn tanyong, na meuri bangga aneuk-aneuk neumalam nyoe meuteumé piala? Na meuri bangga? Bangga luar biasa, bahkan tapoto tapeuék bak Facebook lom. Syukur alhamdulillah anak aku dapat juara satu, ya Allah. Ibalah lé gob, gob that kan, subhanallah. Bangga teuh. Tapeuék bak WA, bak snap WA, tapeuék bak IG. Mandum ureueng kalon, saboh kebanggaan anak kita, kita yang lahirkan dia, kita yang membesarkan dia, kita yang memberikan pendidikan kepadanya, akhirnya dia memberikan yang terbaik kepada kita. Orang tua mana yang tidak merasa hatinya senang dikala mereka mendapatkan yang terbaik? Maka mi jaga beugöt. Mi, aneuk geutanyoe keuh nyang akan meunolong geutanyoe. 20 thon, 30 thon, 40 thon nyoe aneuk geutanyoe nyang meuteumé-meuteumé juara. Maka sebagaimana geusampaikan lé dewan juri bunoe, nyang meuteumé-teumé juara, supaya generasi emas 30 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, gampông Alue Bugeng mempersiapkan kader, baik penceramah maupun yang azan, untuk mengikuti lomba tingkat kecamatan, lewat kecamatan ikut lomba kabupaten, lewat kabupaten ikut provinsi, menjadi aneuk gampông geutanyoe Alue Bugeng lah yang akan mendapat juara. Kenapa? Karena dasar ada pendidikan yang kita berikan inoe gampông geutanyoe na acara lomba. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Maka lé geutanyoe mi beumeurasa seunang, beumeurasa galak aneuk na ileumé agama. Maka setelah ini, ka lheueh meunang nyoe, aneuk geutanyoe nyang ikot beuet, ha, continue bak beuet. Yue jak beuet beusunggoh-sunggoh. Nyang ikot lomba azan, nyang meunang ikot lomba azan, tingkatkan suaranya, jaga suara supaya geutanyoe untuk lewat keudeh u kabupaten. Maka han sép ét gampông teungku. Tugas gampông geupeugöt lomba, tugas geutanyoe keuluwarga, ayah, mak, setelah mereka mendapatkan akan juara, diteruskan di rumah masing-masing. Sabab gampông hayek jaga aneuk geutanyoe rumoh. Meunyoe kon droe teuh sapeue kon. Maka lé geutanyoe jaga mereka, didik mereka bak teumpat ilmu agama. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah. Aneuk-aneuk lôn, bèk brat that meuwét-wét bak jalan, karena keamanan hana terjaga geutanyoe. Moto pih cukup teuga-teuga itu. Untuk menjaga keamanan, nyoe bagi geutanyoe aneuk-aneuk bèk, aneuk-aneuk miet nyoe bèk meuwét-wét that bak jalan. Nyoe lôn kalon memang raru that aneuk miet bak jalan. Bèk sampai terjadi hal yang hana geutanyoe inginkan. Kepada panitia penyelenggara, aneuk muda, ci neutulông rapikan siat, aneuk miet-aneuk miet binéh jalan neuyue tamong keunoe dalam. Apabila na rencana aneuk meubloe, bèk ramé-ramé that sigoe teubiet. Karena mengingat geutanyoe keamanan kureueng, binéh jalan tapeugét acara sôk. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lé geutanyoe malam nyoe yaitu taperingati tahun baru Islam 1447 Hijriah. Thon baru Islam adalah thon baru nyang geutanyoe peringati malam nyoe adalah thon geutanyoe ureuëng Islam. Sehingga deungon na thon baru Islam, lé geutanyoe deungon bertambah tahun baru Islam, bertambah umur geutanyoe. Siuroe meutamah umu, siuroe meutamah keuwajiban. Seumbahyang geutanyoe siuroe seumalam limong boh watée meutamah, pakon? Deungon bertambah umur tahun baru Islam. Na umu geutanyoe uroe nyoe 53 thon, deungon bertambah tahun baru Islam jeuet keu 54 thon. Na umu geutanyoe uroe nyoe 60 thon, deungon bertambah tahun baru Islam meutamah sithon, 66 sa. 6 sa umu geutanyoe. Deungon bertambah tahun baru Islam meutamah akan kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah. Maka geutanyoe thon baru Islam sering geupeugah-peugah lé gurée-gurée geutanyoe, khususnya di Aceh, untuk memperingati thon baru Islam, sangat sedikit ureuëng geutanyoe memperingati thon baru Islam. Nyang le ureuëng geutanyoe peringati thon baru Masehi bak 12 Desember, yaitu bak tanggai 30 ataupun tanggai 31, kita menunggu waktu 00. Tapreh 1 Januari, nyoe keuh 1 Januari 2026. Bak 2025 Desember, untuk akhé, sangat banyak orang Islam memperingati thon baru kon thon baru Islam. Thon baru geutanyoe Islam, yaitu Muharram. Nyang keu uroe nyoe. Tapi le generasi geutanyoe, khususnya di Aceh, thon baru thang-thang bak geutanyoe, yaitu Masehi, 12 Desember. Buleuen Desember, tanggai 30 ataupun 31, kita tunggu waktu 00. Nyang kaya-kaya, teungku, nyang ék-ék bloe trompet, bak kai tamong poh 00 nyang ka yub trompet. Duek binéh laôt yub trompet. Nyang gasien-gasien bacut teuk ka ék geubloe trompet, geutot marcon. Geubloe marcon, tum, geutot. Tahun baru Islam geupike, peurai thon baru kafé, 1 Januari. Nyang gasien-gasien lom tot hana marcon, hai geubloe marcon tot budé trieng. Nyang hana putôt memperingati thon baru nyan, teungku, hana péng ngon bloe laén, toh geuntot-geuntot. Nyang kaya-kaya duek binéh laôt jak tot manok. Nyang kaya-kaya ho jak shopping. Nyang geutanyoe gasien-gasien nyang keu i rumoh ideh taduek-duek keudroe teuh, teungku. Thon baru seolah-olah tahun baru Islam, yaitu thon Masehi, kon thon Hijriah. Mi, sehingga ureuëng geutanyoe le nyang ka tuwoe, le nyang ka tuwoe. Nyoe geutanyoe buleuen Muharram. Lheueh Muharram peue ramé? Lheueh Muharram, Safar. Lheueh Safar, Rabiul Awal. Lheueh Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Lheueh nyan Jumadil Awal. Lheueh Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Lheueh nyan Rajab. Lheueh Rajab, lheueh Sya'ban, lheueh Ramadhan, Syawal. Lheueh Syawal, Dzulqa'dah. Dzulqa'dah, 12 buleuen. Nyan ka jareueng aneuk-aneuk geutanyoe jiyue hafai ngon. Aneuk geutanyoe jiyue hafai Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Tapi di tayue kheun bak aneuk geutanyoe Muharram, Safar, Rabiul, nyang ka tuwoe. Sehingga ureuëng geutanyoe fanatik terhadap tahun baru Islam, nan-nan geuboh, teungku. Aneuk geutanyoe, nek-nek geutanyoe jameun, ureuëng-ureuëng syik geutanyoe awai jameun, ban lahé aneuk mu lam buleuen Muharram, geuboh nan aneuk tho Muhajirin. Karena ureuëng Madinah trok keudeh u Meukah, geuboh nan yaitu Muhajirin. Geuboh nan aneuk Muhajirin nan. Watée tadeungoe nan pakon Muhajirin, karena lahé lam buleuen Muharram. Lheueh nyan ureuëng di kota Madinah, yaitu geuboh nan Ansar, geuboh nan Ansari. Pakon? Lahé lam buleuen Muharram. Lahé lam buleuen Maulud. Geuboh nan nyang agam Maulidi. Nyang inong Maulida. Lahé buleuen Syawal, geuboh nan Syawaluddin. Lahé lam buleuen Ramadhan, geuboh Ramadhani. Jinoe hana lé, Teungku. Jinoe peudoman bak kalender Masehi, Teungku. Lahé buleuen 6 Juli. Lahé buleuen Juni, i Juni geuboh nan. Nyang agam Julidar. Lahé lam buleuen Juli, si Juli. Lahé lam buleuen Agustus, si Agus, nyang inong, nyang agam Agustina. Nyang lahé lam buleuen Oktober nyang hék, nyang agam ihôi si Ok. Nyang inong Oktoberiah. Ilak ma pungo yah. Hana lé peudoman, Teungku, bak thon barô. Padahai tahun baru Islam 1447 Hijriah adalah tahun baru kita ureuëng Islam. Pakon taperingati? Sering orang memperingati tahun baru Islam 1 Muharram, padahal peristiwa yang sangat besar, peristiwa yang luar biasa terjadi bukan pada 1 Muharram, tapi pada 10 Muharram. Geuboh nan ngon basa Arab uroe Asyura mi basa Arab. Asal kata jih wahidun. Jeuet neumeubileung ngon basa Arab. Wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun, khamsatun, sittatun, sab'atun, samaniyatun, tis'atun, asyaratun, 10. Maka geuboh nan deungon uroe Asyura, hari 10 daripada Muharram. Peue teuma teujadi bak 10 Muharram, banyak sekali peristiwa-peristiwa teujadi bak 10 Muharram. Salah saboh jih toh, Teungku, hijrah Nabi Muhammad. Hijrah Nabi Muhammad dari kota Mekah keudeh u Madinah. Lôn tanyong bak droeneuh mi, nyang jeuet jaweueb dapat hadiah 1 juta rupiah dan dipotong pajak 5 juta. Bak geutanyoe le pajak tu. Kan, Kak? Mi, padub umu Nabi watée geuhijrah dari Mekah keudeh u Madinah? Ha? Padub? Padub? Mi, soe nan peurumoh Raffi Ahmad? Nyan jeuet ka phai kah? Nagita Sapina? Dek, ya, nyang ateueh meulasah agak ribut bacut na. Ya, nyang yue ateueh meulasah, ada jeuet adek turun-turun dulu, Dek. Bèk karu that nyoe. Ka. Turun, turun, ya. Jadi, bak kulah ka dikajak. Ka. Umur Nabi watée geuhijrah dari kota Mekah keudeh u Madinah, umu Nabi 53 thon. Pakon Nabi geuhijrah dari Mekah keudeh u Madinah? Karena Nabi di Mekah dalam keadaan suasana sangat bahaya. Nabi ineuk poh. Nabi ineuk poh, udeb-udeb ineuk poh Nabi. Maka Nabi harus hijrah, harus meninggalkan kota kelahirannya. Ya, nyang pura lom. Nabi harus meninggalkan kota kelahirannya di Madinah, di Mekah. Harus hijrah keudeh u Madinah. Pakon? Karena kafé-kafé Quraisy ingin membunuh Nabi Muhammad, neuk poh Nabi. Karena Nabi membawa ajaran la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi neuk poh. Soe neuk poh Nabi? Peureuté peutinggi-peutinggi Quraisy nyang peugöt rapat oleh Abu Jahal ingin membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Muhammad hijrah dari Mekah u Madinah, resikonya luar biasa. Resiko luar biasa. Bahkan Saidina Ali, sahabat Nabi yang senantiasa meminta, geulakée untuk pinah bak teumpat éh Nabi supaya Nabi aman watée hijrah. Nabi Muhammad hijrah dari Mekah u Madinah. Orang Madinah menyambut Nabi dengan senang. Ureuëng Madinah han teumikalon Nabi Muhammad. Tetapi ureuëng Madinah sayang, cinta kehadap Nabi. Apa aliran, apa ajaran yang dibawa oleh Nabi, orang Madinah tidak menanyakan. Mereka hanya tahu Nabi Muhammad akhlaknya sangat baik. Sedangkan di kota Mekah, Nabi dikejar, ingin dibunuh di kala malam tersebut. Maka Nabi bak malam nyan, bak rumoh, kheun Saidina Ali, "Ya Rasulullah, izinkan aku, ya Rasulullah, untuk menggantikan posisi tidurmu." Ali lakée gantoe teumpat éh Nabi. Rumoh ka ikop Nabi. Rumoh ka ikop. Tapi Nabi, Saidina Ali mau siap untuk mengganti posisi bak éh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan roh tanyoe hana tem. Watée masa-masa konflik, Teungku, contoh, na panglima gampông tanyoe, Teungku, jak seutôt malam nyan, Teungku. Tadi jeuet kheun bak nyoe, rumoh ka ikop lé teuntra watée nyan, takheun lé nyoe, panglima, neubi kée éh, teumpat-teumpat éh droe. Tadi jeuet. Ha, anu, ikheun lé panglima, ka éh siat, ikée han kutem, deungon KTP di nan, hana jeuet. Tapi Saidina Ali menawarkan dirinya untuk tidur di tempat Nabi Muhammad. Maka Nabi neuteubiet. Watée neuteubiet neukalon pemuda-pemuda kafé-kafé, Teungku, ikeue rumoh. Maka Nabi neucok seureugam abée dikeue geubaca, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Geucok abée, prap, geuripeue. Teungeut kafé, Teungku. Doa peue, ya? Ha. Pi bèk neubaca ikeue lakoe tengok. Jak cok abée ikeue lakoe, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Pup, rep lam mata lakoe. Au! Tuah mé lakoe geutanyoe keudeh bak mata gading, tuah operasi engko. Kon gara-gara ayat hana keuramat, jaroe hana gét paih engko. Nyang meunan cit watée na razia, watée dong-dong polisi, sim tan geutanyoe, helm tan, Teungku, tapeuék lhèe-lhèe droe meubaca teuh "Wa ja'alna" engko. Aneuk bèk dih kalon lé polisi. Nyan kon inan pakai ayat nyan. Maka "Wa ja'alna min baini aidihim saddan." Maka diambil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam segumpal tanah, dilempar sehingga teungeut. Maka hijrah Nabi trok keudeh u Madinah. Nabi di Madinah selama 10 tahun. Maka hijrah Nabi dari kota Mekah keudeh u Madinah, yaitu geuboh nan deungon thon barô Islam. Pura lom, Teungku, peristiwa nyang teujadi bak 10 Muharram, geuteurimong taubat Nabi Allah Adam oleh Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuqbalullahu taubat Adam. Geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Mi, na tom neudeungoe-deungoe ceurita Nabi Adam? Pakon geupeuteubiet lam syeuruga? Nabi Adam hana salah. Hasanatul abrar wa sayyiatul muqarrabin. Bak droe Nabi Adam hi salah, tapi bak Allah hana salah. Mi, Nabi Adam, mi, lam syeuruga pertama sekali diciptakan oleh Allah sidroe. Geuduek Nabi Adam geukalon, geuduek lam syeuruga, mi. Lam syeuruga nyang sangat indah, syeuruga cukup lagak. Tapi watée syeuruga nyang lagak sidroe Nabi Adam. Watée sidroe Nabi Adam meugeukalon teuk merpati. Na dua boh merpati, merpati inong ngon merpati agam. Teungoh mayang-mayang awaknyan dua, teuseureh lam hati Nabi Allah Adam, "Andai kata aku memiliki pendamping, teman, sungguh aku sangat bahagia." Singkat cerita, neuistirahat Nabi Allah Adam, teupet mata Nabi Allah Adam, plup, teubleuet, ka na Siti Hawa. Watée ka na Siti Hawa lam syeuruga, seunang luar biasa. Kheun Allah Taala bak Nabi Allah Adam, "Adam, Silakan engkau tinggal di dalam syurga. Silakan engkau makan apa yang engkau ingin makan. Tapi Adam, jangan pernah engkau dekati ini pohon. Fala taqraba hadhihi syajarata fatakunanna minadh dhalimin. Adam, jangan engkau dekati ini pohon. Andai kata engkau dekati ini pohon, sungguh engkau akan menjadi manusia yang terzalim. Nabi Adam hana, ijak syaitan. Wa adhallahuma syaitanu an. Trok syaitan jak goda Adam. Syaitan SOS. Susah orang senang, senang orang susah. Nyang keu nyan syaitan ni. Na peuet boh teuk lagèe nyan. Kangkai. Kangkai. Mi. Syaitan paleng seunang keu ureueng susah dan paleng susah ikalon ureueng, na i gampông tanyoe meunan. Ramé. Syaitan susah ikalon gob seunang, seunang ikalon gob susah. Nyang keu nyan syaitan. Gob bloe moto geutanyoe nyang maté. Gob bloe AC geutanyoe nyang sijuek. Gob bloe kipah angén geutanyoe nyang leupie. Gob bloe leumari geutanyoe nyang keunong seutrok. Teungoh taron ron broh ikeue rumoh, kruh-kruh, kruh-kruh di ureueng inong ron broh. Di sampéng rumoh ka ipeutreun leumari bèe raya Alga. Prap ipeutreun goh nyan. Putra mak, prap ipeutreun. Leumari mak, padub boh pintoe. Peuet mak. Cigah sigoe. Peuet mak. Peuet boh, peuet. Ah, nyan bak meu-euh nyan sakét that. Ah, hai sang-sang gob han ék bloe, jih mantong ék bloe. Meunyo ék neubloe. Tapi geutanyoe han ék, maka kuat keu gob. Keu nyan Iblih. Maka Iblih watèe kalon Nabi Allah Adam lam syeuruga, ipeutoe Iblih. Adam, nyan bak kayèe, bak khuldi nyan Adam, Allah Taala geularang han geubi pajoh. Ya. Tapajoh ju keudeh, Allah Taala sentimen ngon kah Adam. Pane, Allah Taala geularang lôn, han jeuet pajoh, lôn teutap han lôn pajoh. Han sép éh nan putôh seumangat Iblih teungku. Ijak bak Siti Hawa. Hawa, ijak Iblih. Na lôn Iblih, Hawa. Boh khuldi nyan mangat. Jiseuôt lé Hawa, geupeugah lé Bang Adam han geubi pajoh. Nyoe basa geutanyoe lam kitab hana peue na kalon na tuléh Bang Adam inan. Bang neudeungoe dakwah beuhabéh-habéh. Hai dah beudepan masalah tu. Geupeugah lé Nabi Allah Adam han jeuet pajoh boh khuldi. Han mungken han geubi pajoh, makna khuldi kekal, makna kekal engkau akan selamanya di dalam syurga. Han, tapajoh laju, han. Kuci kutanyong lé bak Nabi Allah Adam, ék jeuet. Nyan rayuan. Troklah Siti Hawa bak Adam. Adam, na lôn Hawa. Tapajoh keudeh jeuet boh khuldi nyan. Han jeuet, Hawa. Itu yang dilarang oleh Allah, tidak boleh kita makan. Seuôt lé Hawa, ma hana sayang neuh keu lôn. Ilôn kok brat Hawa keu boh khuldi nyan, ma hana tem pajoh. Ureueng agam nyang ka iklik, Hawa ku hana pat peudong Hawa ku. Hawa-hawa laén dua ploh gu. Meunan cit lagèe geutanyoe peurumoh. Tapeugah, "Hai dek, abang lôn kok Hawa ku bajèe nyan, bajèe branding nyan kok lagak. Ui, bestie-bestie lôn nyan isoe. Hana péng 700 nyan, man hana sayang neuh keu lôn. Uroe malam kumagun keu droen. Uroe malam kurang bajèe droen. Bahkan sakét lôn jaga droen, hana tem bloe bajèe." Ditanyong ureueng, "Oh, jeuet, jeuet, hana peue, singoh tabloe, singoh tabloe." Enteuk malam demikian pada cuma-cuma. Ya kan? Enteuk malam kan demikian pada cuma-cuma. Beuna péng keu jih teungku 700, ngon tabloe bajèe. Begitu juga dengan Siti Hawa. Hana tem pajoh, han jeuet lôn pajoh. Memang hana tem pajoh, ma hana sayang neuh keu lôn. Watèe kheun hana sayang, meuphok teuduek Nabi Allah Adam. Oh, meunyoe meunan cita jipajoh. Prap geupajoh lé Nabi Allah Adam dengan izin Allah. Maka, neubeutreun lé Allah Taala Nabi Allah Adam keunoe u donya. Ipike Iblih kareuna tinggai sapat ngon Adam hana geubeutreun, sehingga Allah Taala geucok Iblih teungku geubeutreun. Ho geumé? U laôt geucruk. Adam teungku geupeutreun keunoe u donya. Lôn tanyong, peue teuma buet Nabi Adam nyoe watèe geupeutreun keunoe u donya? Peue teuma mi? Nabi Adam lheueh geupeutreun dari syeuruga keunoe donya, putra buet Nabi Allah Adam. Ni? Meukat bajée lhèe limong. Hana, hana, hana. Pandai ka meukat bajée lhèe limong golom na watée nyan. Keupeue neupeutreun, keupeue Nabi Allah Adam keunoe geupeutreun donya? Putra buet Nabi Allah Adam, geuklik. On, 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 geuklik Nabi Allah Adam. Dum na treb geuklik, meureutôh-reutôh thon. Nabi Allah Adam meureutôh-reutôh thon geuklik, sehingga iteubiet ié mata, teungku, ié mata rhot ateueh tanoh, teungku, ié mata rhot ateueh naleueng, maté naleueng, sehingga air mata Nabi Allah Adam menjadi air yang paling banyak. Jeuet keu ie laôt, teungku. Iblih geupeutreun keudeh u laôt. Watée geupeutreun Iblih keudeh u laôt, jak peugah bak eungkôt-eungkôt. Ikheun lé Iblih, "Ho eungkôt-eungkôt mandum, iseuôt lé eungkôt na lôn. Adam ka ipeugét salah, Adam ka murka deungon Allah, Adam ka geupeutreun dari syeuruga keunoe donya." Iteupeue lé eungkôt, ipeugah bak-bak eungkôt laén, ikirém bak-bak grup eungkôt. Ikirém bak-bak grup, pokok jih ubé na Instagram mandum ikirém bak-bak eungkôt. Sehingga geuteupeue bacoe bak Allah Taala. Karena Nabi Allah Adam ka bacoe bak eungkôt-eungkôt, sehingga perintah daripada Allah bak malaikat, "Malaikat, tolong cabut lidahnya ikan." Geuyue cabot lidah, maka eungkôt hana lidah, mi. Na lidah eungkôt, mi? Mi, na lidah eungkôt? Meunyoe han teupatéh singoh neubloe eungkôt. Neujak ju bak ureueng ka eungkôt singoh, na ureueng mé-mé eungkôt neukheun eungkôt. Leubeh eungkôt surée saboh ngon raya beuna lidah. Geuseuôt lé ureueng ka eungkôt, nampak surée lidah droe keu kasuet. Eungkôt hana, pakon hana lidah eungkôt, teungku? Karena buet mengupat gosip. Maka geutanyoe singoh nyang teuga-teuga peugah haba. Maka geutanyoe singoh nyang teuga-teuga mengupat, geutarek lidah lé Allah. Nyang teuga-teuga fitnah-fitnah gob, geutarek lidah lé Allah bagaikan lidah ikan. Geutarek lidah geutanyoe lé Allah. Watée geutarek lidah Allah, teuthét lidah teuh. Sehingga geutanyoe watée maté dalam keadaan su'il khatimah. Ureueng nyang teuga-teuga mengupat, ureueng nyang teuga-teuga fitnah, ureueng nyang teuga-teuga kheun keu gob, singoh watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Geujak teungku imum bak geutanyoe geupeutalkin, "La ilaha illallah." Geutanyoe tameuupat teungku watée uroe geupeukreueh lidah lé Allah. Iteubiet su lam babah kon la ilaha illallah. Putra cit. Oh. Geukheun lé teungku imum. Oh, ma keuh. Igob ka biet-biet hari kah mantong oh. Kheun laju. La ilaha illallah. Seuôt lom lé geutanyoe nyang teuga meuupat. Oh, geukheun lé teungku imum. Na jadeh maté boh hana. Ilôn Honda gob kusewa. Pakon geutanyoe geupeukreueh lidah lé Allah? Pakon teuga meu? Sehingga Nabi Allah Adam teungku. Singkat cerita, Nabi Allah Adam meureutôh-reutôh thon, sehingga geumeudoa lé Nabi Allah Adam sampai-sampai doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Meureutôh-reutôh thon doa. Watée nyan teungku bertepatan dengan 10 daripada Muharram, geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Dengan na sejarah laén, dalam kitab nyang laén bahwasanya geutawasul ngon nan Nabi Muhammad, bi barakatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Putra lom teungku, keuleubèhan bak 10 Muharram, peristiwa nyang teujadi bak 10 Muharram, yaitu geupeubeubaih lé Allah Taala Nabi Nuh daripada banjir nyang sangat luar biasa. Mi, Nabi Nuh mi, umu Nabi Nuh mi 1000 thôn. Nabi Nuh geudakwah 500 thôn. Nabi Nuh geudakwah nyang ikut hanya 80 orang saja. 500 thôn geudakwah Nabi Allah Nuh, 80 droe ureuëng ikut. Lam sithon hana trok meusidroe pih nyang ikot Nabi Allah Nuh. Maka Nabi Allah Nuh iboh nan deungon Nuh. Nabi Nuh kon nan asli Nuh. Dalam kitab Qisasul Anbiya, nan Nabi Nuh Syakirin. Ihôi-hôi Nuh. Pakon Nuh? Makna Nuh nauhin. Makna nauhin, ureuëng meupép-pép. Nabi Nuh meupép-pép ni. Maka geuboh nan Nauhin. Nauhin artinya orang yang meupép-pép. Maka Nabi Nuh sering dihôi, Nabi Nuh, Nabi Nuh, orang yang suka merepet. Nan droe Syakirin. Singkat cerita, Nabi Nuh geudakwah. Berturut-turut thon jak dakwah rumoh keu rumoh mi. Watée geudakwah Nabi Nuh, geupeutauhidkan dengan sembah kepada Allah, bék sembah patung, bék sembah mata uroe, sembah kepada Allah. Tetapi mereka menghina Nuh. Pungo kah? Noh. Pungo kah? Noh, nyoe basa keunoe. Kaya uroe geude, bék nyang ka peugah keunoe. Nabi Nuh frustasi. Nabi Nuh merasa kecewa. Dakwah Nabi Nuh meureutôh-reutôh thon, hana nyang ikot mi. Bahkan ikheun barang kapeue keu Nabi Allah Nuh, ikheun pungo, ikheun barang kapeue. Singkat cerita, Nabi Nuh peuék laporan bak Allah. Ya Allah, ya Allah, lôn han ék lé lôn dakwah, ya Allah. Han ék lé, ya Allah, lôn dakwah. Neupeumaté keudeh, ya Allah, kawöm lôn, ya Allah, han ék lôn dakwah lé. Nuh, gata kaseb dakwah. Gét, ya Allah. Jibril, cok bijéh kayée sineuk lam syeuruga. Jok keu Nabi Allah Nuh. Nuh, jinoe tugaih kah hana lé dakwah. Tugaih kah peugöt peurahô inoe di ateueh bukét. Tanyong lé Nabi Nuh bak Jibril, "Bijéh pat kucok?" "Preh ilée, kucok lam syeuruga." Geucok lah bijéh lam syeuruga bak kayée, geutanom paih ikeue rumoh Nabi Nuh. Maken uroe maken rayeuk, maken uroe maken rayeuk, maken uroe maken rayeuk, sehingga ubé raya bak kayée nyan di nanggroe Nabi Allah Nuh. Sehingga ikalon lé ureuëng nyang beungéh-beungéh keu Nabi Allah Nuh, "Eh, ka pungo sinoe. Ikeue rumoh pula kayée, na mangat ngon soe ma? Na mangat ék nyang kayée?" Ihina. Sehingga singkat cerita, kheun Jibril, "Nuh, ka jeuet koh kayée nyan, Nuh, peugöt peurahô." Maka geumita tukang, geumita utôh. "Ho utôh, koh kayée, peugöt peurahô." Sehingga singkat cerita, peugöt di ateueh bukét. Watée peugöt di ateueh bukét, Teungku, peugöt di ateueh bukét. Blah wie, blah uneuen, watée geuplah kayée nyan, ubena nan-nan nabi, ubena nan-nan rasul na meutuléh bak kayée-kayée nyan. Keucuali nan Nabi Muhammad hana meutuléh. Singkat cerita, dua krek, peuet krek teuk bapeuen han seb. Blah wie dua krek teuk, blah uneuen dua krek teuk. Peuék laporan lom, "Ya Allah, han seb bapeuen peuôn teuk, ya Allah." Kheun Allah bak Jibril, "Jibril, peugah siat bak Nabi Allah Nuh, bapeuen han seb peuet krek teuk, tayue koh bak kayée di sampéng Sungai Nil na sibak nyang rayeuk. Tayue mita ureuëng koh." Jak Nabi Allah Nuh, jak peugah, "Ho ka ureuëng droeneuh mandum, soe tem koh kayée lôn bi koh." Meusidroe hana soe tem, han ék takoh Nuh, raya that kayée, hana soe ék jak. Tajak peuet buleuen, tawoe peuet buleuen, tagulam kayée lom, jameun hana moto. Sehingga geukheun lé ureuëng nyan, "Na sidroe pat aneuëk muda, hei, pat aneuëk muda jih, jih teuga jih, ék koh." Dudoe geujak Nabi Allah Nuh, nyoe basa geutanyoe, "Bang, neutem koh kayée, Bang." "Lôn tem." Ka beureh. Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Padub eungkoh?" Seuôt lé ureuëng agam nyan nyang tem koh, "Hana payah eungkoh." Teuingat Nabi Nuh, beureh cit. Tayue koh kayée hana payah eungkoh. Seuôt lé ureuëng nyan, "Ilôn Nabi Nuh, ilôn bék tabi péng hari, tabi kuéh mantong, tabi makanan mantong." Teuingat Nabi Allah Nuh, "Oh, meunyoe makanan hana meudalée." Gét. Geusuet teuk na kuéh bak jaroe Nabi Allah Nuh, ruti meunyoe basa geutanyoe lhée boh. Geujok keu ureuëng agam nyan, pram geujok. Ikhém ureuëng agam nyan. Ah, ah, ah. Nuh, Nuh. Lhée boh kajok kuéh Nuh. Nuh, Ilôn keu seurapan pagi Nuh, kueh nyang kah jok nyan 30 ribèe boh kupajoh. Ingat Nabi Nuh nyan masa nyoe, apa ku teuga amphon kau. Tapi hana kakheun lagèe nyan Nabi Nuh tu. Tateuga amphon. 30 ribèe boh, 30 ribèe boh beungoh. Galom cok uroe. Cok uroe neukira aju double dua kali. Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Oh, hana peue-peue. Cok nyoe ju lé, meunyoe han sép, eunteuk kumita laén. Tapi deungon syarat." Peue treuk syarat? Kheun bismillahirrahmanirrahim. Di ureueng agam nyan beumak-mak ka deungoe dah nyan. Meuibuka teukueh ruti nyan, prap ibuka, ipajoh, "Bismillahirrahmanirrahim." Plup ipajoh saboh. Watèe ipajoh saboh, iteubiet su. Oh. Geukheun lé Nabi Nuh, "Nyan pat dua boh teuk?" "Oh, manoe hai lé kapah. Mampu cit 30 ribèe." Padahal fadilah membaca maka bismillah mi. Watèe pajoh bu, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Kheun bismillah, "Bismillahirrahmanirrahim." Watèe pajoh bu, geurop, "Alhamdulillah." Ureueng sampéng geusut, "Yarhakumullah." Di geutanyoe peue pane? "Oh, apa ku that mangat kuah dagu lé ma sinong." Kau meunang geutanyoe? Ini meunurot bahasa teungku tapakai. Meunyoe geutanyoe teungku-teungku, teungku watèe meusipak nyan, "Astaghfirullah." Tapi karena hantom biasa tanyan, teungku peue-peue ngena aju. Prap meusipak kayèe, lam puskesmas. Lam puskesmas takheun. Iglik-glik di lengan, prap iglik, aneuk iték, aneuk iték. Maka meunurot putra nyang tapakai biasa. Singkat cerita, ikoh lah bak kayèe nyan lé aneuk muda nyan, lheueh ikoh itiek keu Nabi Allah Nuh, bum itiek. Geuyue plah bak utôh sehingga jeuet peuet krèk bapeuen. Bak peuet krèk bapeuen nyan tertulis lagi namanya. Soe? Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Peuet droe sahabat Nabi meutuléh bak peuet krèk bapeuen nyan. Geutanyong lé Nabi Allah Nuh, "Jibril, soe nyoe? Peue nyoe Nabi cit?" "Kon. Nyan adalah hum sahabatun Nabi fi akhiriz zaman." Nyan sahabat Nabi Muhammad. Sehingga lheueh peurahô teungku ka siap. Ateueh bukét peurahô teungku. Na ureueng paléh lam kawan teungku. Maka ureueng paléh teungku, meulai jameun ka na teungku. Na ureueng paléh lam kawan sidroe ikheun meunoe, "Hai, buet sinoe ka lheueh. Peue na reuncana pakat tôh ék teuka sapo?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Oh, pakat, pakat, pakat." Trok bak ureueng capiek pakat. Nyang buta lam kawan pih geukheun, "Pakat, pakat, kamé kèe teuka awak-awak tu." Neueu meunyo bak buet maksiet, nyang buta galak geuh. Sehingga singkat cerita meujak teuk, jak tôh ék. Ya nyang capiek jak, ya nyang buta jak. Singkat cerita teungku, ya nyang gleh-gleh mata teungku, ka lheueh teungku jak tôh ék, tinggai teuk nyang capiek-capiek teungku. Nyang capiek, nyang buta, nyang keunong peunyakét supak. Nyang buta, si hana geu-eu teungku, bak geusut juluwa geuh nyan. Bak geutreun teungku, meupèh teungku, prap ju geuduek. Geusut juluwa teungku, watèe geuduek-duek meusireuk, puang plup ka lam ék. Watèe meuplup lam ék, meugeupleu-pleu teuk, sira geupleu-pleu, sira geukheun, "Apa ku?" Awai ék mata, bak mata iduek. Nyoe ék punggong lam mata. Bak geupleu-pleu nyan, plap, plup, jeuet geubleuet teungku. Ban jeuet geubleuet geu-eu cukôp jai ureueng, luwa ka lam geusut. Nyang capiek pih meunan cit, ka rubah. Watèe rubah nyang capiek, geugutuk-gutuk, ka beureh. Ya, nyang su hana teungku, nyang hana su teungku. Memang dari dasar hana su, bak meugom teungku, roh pajoh. Hana céh lom campli. Teumatam. Deh hana blender sinan. Labah tu. Ka jeuet geupeugah abang ku. Sehingga ureueng capiek geuwoe gampông, ureueng teubleuet geuwoe gampông, nyang buta awai, ya nyang keunong peunyakét gatai puléh teungku. Iwoe tanyong lé ureueng, "Oh, ka jeuet ka main bola? Hana lé capiek, ha? Ka deuh ka eu?" "Ka." Geuseuôt lé ureueng, "Pat ka cok ubat?" "Bak kapai sinoe." Putra ubat. Meujak tu ureueng teungku jak cok ék, ikot teungku. Kabeh ikot ék mandum tinggai di nyang tuha-tuha teungku, peuté-peuté pawang Ibrahim toke maknu. Peuté kan abon ka hendon di likot. Ka leumah-leumah bak geujak. Oh, po tu. Meudeh ka hana kubah ya nyang kreueh ngon ciret mantong bacut. Nyoe habéh ikluek jih. Kheun lé ureueng sampéng nyang keu teulat lom atra neujak. Nyoe peurahai mak i rumoh keunong lambung tapiké tabi keu geuhnyan bacut. Nyoe kabeh kheun lé ngon sampéng, ka po ék ié, ka po ék ié. Hana peue laén, na ék ciret sagoe-sagoe bacut-bacut, peurah beugleh. Kuat mandum teungku, singkat cerita, gleh kapai teungku. Leubeh gleh daripada peugöt lé utôh, gleh. Peugöt pengumuman, pengumuman. Ho ka masyarakat mandum, rumoh sakét umum dibuka. Plueng ureueng jak cok ék bak kapai sinoe. Abéh gleh teungku. Tibalah waktunya. Watée tiba waktunya, teungku, ék lam kapai geukheun lé Nabi Nuh, "Hai kaum-kaum lôn nyang beriman kepada Allah, nyang beriman kepada lôn, uroe nyoe hana pertolongan lain kecuali pertolongan Allah. Silakan naik dalam betra." Ék lam betra, teungku. Ka trép lam betra, teungku. Ujeuen pih ka itôh teungku ék lam betra. Kabeh lam betra mandum geutanyong lé Nabi Allah Nuh. Kabeh mandum ka geutanyong, Bang Him pat geuh? Beutôi Bang Him. Pat geuh. Ilik Man pat? Na pat oh. I Daud? Na pat oh. Makop? Na pat oh. Ka. Beublah ureueng inong, Kak Ni na geuh? Na Kak Ni na. Nyoe kon Kak Ni na, dong salah tu. Kak Ni langét. Kak Ni na geuh? Na. Si Hindun? Na cit. Mala? Na cit. Kak Nur? Na cit empat, geutanyong lom lé Nabi Nuh. Ma neumie lôn na? Geutôi lé Kak Ni. Hana item ék. Ka lheueh kupakat ék, han item jih. Tanyong bak Bang Him, "Bang Him, sinyak lôn na ék, Kanaan?" Hana jih. Ikot mai jih. Han item ék peugah, jak di bukét. Maka geuék Nabi Allah Nuh di ateueh bukét teungku, di ateueh kapai teungku geudong, geuhôi, pura geuhôi, "Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Oh aneuk lôn, boh até jantong, taék sajan lôn keunoe lam betra. Bék lé tadong ngon ureueng gampông, hana soe tulông keucuali Allah Taala. Iseuôt lé aneuk geuh, "Ayah! Han lôn ék, Ayah! Nyak keunoe kajak, Ayah! Keunoe droeneuh." Tinggai Nabi Nuh, "Peue hôi lôn keunoe?" "Ayah! Aneuk lôn keunoe neuh, bék dong inan neuh, hana soe tulông keucuali Allah Taala, Ayah. Han lôn ék, Ayah, as'udu ila jabal, lôn ék ateueh bukét, Ayah." Seuôt Nabi Nuh, "Bukét-bukét lham." "Han, Ayah, lôn ék ateueh gunong." "Nyak, gunong-gunong lham." "Anakku tercinta, dari kecil aku didik dirimu. Malam kurawat dirimu, kumandikan dirimu, kutidurkan dirimu. Sakit kubeli obat, tetapi hari ini aku ajak ke kanan, engkau pilih ke kiri. Wahai anakku tersayang, hari ini kita berpisah selamanya. Kita tak akan pernah jumpa lagi, baik di dunia sampai akhirat." Putôh asa Nabi Allah Nuh teungku geuhôi aneuk. Dudoe geuhôi peurumoh geuh. "Hai peurumoh lôn, keunoe tajak." Geuteuôt lé peurumoh, "Han! Lôn ék ateueh bukét." Seuôt lé Nabi Nuh, "Bukét-bukét lham." "Han! Lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lham." "Han!" Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Wahai istriku tercinta, kita hidup serumah bersama. Satu bantal kita tidur berdua, bahkan kita pindahkan bantalnya. Kita makan sepiring berdua. Sakit aku jaga. Engkau sakit, aku beli obat. Tapi hari ini, wahai istriku, engkau pilih jalan ke kiri, aku pilih ke kanan. Wahai istriku tercinta, goodbye." Trok lé peurumoh, "Oh, Bang Noh, good, good." Akhirnya, tenggelam di dalam air banjir yang sangat luar biasa, sehingga dibebaskan oleh Allah. Pajan? Bak 10 Muharram. Peue lom Teungku keulebihan 10 Muharram? Keulebihan lom 10 Muharram, bebas Nabi Musa dari kejaran Firaun. Mi. Na meukarat, Mi? Na meukarat? Hana. Nabi Musa watée masa Firaun, hana treb, hana trok meuseureutoh thon pih umu Firaun. Firaun tidak memiliki anak. Maka lam lumpoe Firaun, sira na éh-éh Firaun, leumah lam lumpoe Firaun, na sidroe aneuëk muda singoh akan menghancurkan kekuasaannya Firaun. Sehingga geuhôi para-para nujum, para-para ahli-ahli sihir, geuhôi u istana oleh Firaun. "Hai, ci kalhôh sigoe putra lumpoe lôn. Lôn meulumpoe, na sidroe aneuëk muda nyang ingin menghancurkan istana lôn." Maka jaweueb lé para-para penyihir Firaun, "Tuanku Raja, nantinya akan ada seorang yang ingin menghancurkan kekuasaan Anda. Maka hari ini kita harus siap-siap. Setiap orang yang mengandung, kita bunuh hidup-hidup." Nyan ban. Maka peugah bak pasukan, "Hei pasukan, kalon ubena ureuëng-ureuëng mumé, ubena ureuëng-ureuëng nyang hamil, meunyoe mantong hamil poh, meunyoe ka lahé aneuëk miet nyan ka eu aneuëk agam, poh. Poh." Maka watée masa Nabi Musa, ubena aneuëk agam mandum poh. Watée masa Nabi Muhammad, watée masa jahiliyah, ubena ureuëng inong mandum poh. Watée masa geutanyoe Teungku, inong agam ipoh. Hebat lom masa geutanyoe Teungku. Watée masa Nabi Musa, aneuëk agam mandum ipoh. Tiba-tiba mak Nabi Musa ka lahé Teungku sinyak, yaitu Nabi Allah Musa. Singkat cerita, geuboh lam plôk Teungku. Meunyoe basa geutanyoe lam raga, geuhanyutkan ho keudeh u Sungai Nil. Paih teudong deungon izin Allah, ikeue istana Fir'aun. Watée idong teungoh ikeue istana Fir'aun, ikalon lé pasukan-pasukan. Na plôk Teungku, na raga, icok ngon raga, hana trok-trok jaroe. Kheun Fir'aun, "Cok siat!" Han trok. Ci cok, han trok. Teubietlah Asiah. Asiah peurumoh, Asiah ureuëng meuiman, peurumoh Fir'aun. Asiah, yaitu peurumoh Fir'aun, Asiah. Troklah Asiah, geucugot lé Asiah deungon izin Allah. Raga tersebut menghampiri Asiah. Watée geucok lé Asiah, prap geubri u ateueh, Fir'aun di samping dan pasukan lain juga na di samping, prap geubuka raga ban geukalon aneuëk miet Teungku. Kheun Fir'aun, "Algojo, cok sikin, cok peudeueng, poh aneuëk miet nyoe." Geukheun lé Asiah, "Bang, meunurot ureuëng inong ku." Geukheun, "Bang, keupeue neupoh aneuëk miet nyoe? Ijih nyang ingin menghancurkan kerajaan lôn." "Bang, mantong aneuëk miet ijih, pane na nyang reuloh kerajaan." Watée rayeuk ih, tapeurayeuk lé geutanyoe. Tacok lé geutanyoe, tanyoe hana aneuëk, tacok keu geutanyoe. Meunyoe ka tinggai lam istana, tinggai ngon geutanyoe, sapat tinggai geutanyoe, ék mungken jak peureuloh kerajaan geutanyoe. Geupasoe ié lé Asiah ku. Sehingga Fir'aun, "Nyoe cit lagée gata peugah." Boh cok deuh, ban cok, singkat cerita, lama, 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 sehingga ka rayeuk Nabi Allah Musa. Sehingga watée ka rayeuk Nabi Allah Musa geudakwah, mentauhidkan. Geudakwah, geutauhidkan, sehingga geudakwah geubri agama Islam. Sehingga Fir'aun merasa terkecoh, Fir'aun merasa ada perlawanan dengan Fir'aun, sehingga neupoh Nabi Allah Musa. Geukheun lé Nabi Allah Musa, "Ho nyang ikot-ikot ngon lôn, Ho mandum-mandum nyang ikot ngon lôn, uroe nyoe geutanyoe harôh taplueng, bék sampai ipoh lé Fir'aun. Ho taplueng, keudeh u Laôt Mirah. Watée ka trok u Laôt Mirah, tapeukoh laôt. Ingat ureuëng likot, mungken jih peukoh laôt lé Musa, ka meuramah deungon. Insya Allah, dengan izin Allah, troklah. Itiep Fir'aun, yaitu Nabi Allah Musa. Cukup ramé pasukan nyang tiep Nabi Allah Musa. Akhirnya Nabi Allah Musa trok bak binéh Laôt Mirah. Sehingga geukheun lé Allah, "Musa, idrib kal hajar." Musa, ambil engkau punya tongkat. Cok tungkat gata, Musa, seupôt lam ié. Geucok lé Nabi Musa, pam, geuseupôt, prap teuhah, lagée meuaspal jalan. Kawöm Nabi Allah Musa lewat, trok Fir'aun bak binéh, ingat. Peuplah laôt tu. Lagée meuaspal jalan, péng pané peugah nyoe. Péng APBD peue? Toh hana pruh droe keu nyoe. Pakon hana lakée idin bak droe peugah-peugah jalan lagée nyoe. Kheun Fir'aun. Singkat cerita, Fir'aun juga masuk ke dalam. Sampai di tengah perjalanan, di tengah-tengah, maka woelah kembali. Kheun Allah, "Musa, pukul lagi, Musa." Cok tungkat Nabi Allah Musa ka trok bak ujong jih, geuseupôt lom. Pam, geuseupôt. Pram, meusapat. Watée meusapat, teungku, Fir'aun baru menyesal di hadapan Allah. Iteubiet su Fir'aun, "Ana amantu bi Musa wa Harun." Lôn meuiman keu Musa dan keu Harun. Kheun malaikat bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun ka itobat." Geukheun lé Allah, "Ka kutôb tobat Fir'aun. Hana kuteurimong lé jih tobat." Mangkai tobat, hana teurimong. Khusus keu Fir'aun, jangankan untuk tobat, dunia, bumi pun haram untuk menelan ianya Fir'aun. Maka Fir'aun, teungku, hai tueng lé bumoe di Mesir. Meunyoe na peureulée-peureulée jak-jak kalon Fir'aun, u Mesir, teungku. Sampai inoe hat, teungku, ka iboh peungawét ratusan tahun, maka Fir'aun 10 daripada Muharram bebas Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Toh lom, teungku, toh lom, yaitu wa naja Yusuf fi sijjin, bebas Nabi Allah Yusuf dari penjara di Mesir, teungku. Bahwasanya Nabi Yusuf mi geucok lé si Fir. Fir nyan peurumoh ataupun lakoe daripada Siti Zulaikha. Siti Zulaikha cukup lagak ureuëng mi. Meukeutam ureuëng. Cukup lagak Siti Zulaikha. Tapi Siti Zulaikha hana aneuëk, teungku. Maka geucoklah Nabiullah Yusuf mantong ubit, teungku. Nabiullah Yusuf cukup lagak, maken uroe maken lagak, maken uroe maken lagak, sehingga Zulaikha jatuh cinta terhadap Yusuf. Cukup lagak, teungku. Beda ngon geutanyoe, teungku. Maken uroe maken hanco, maken uroe maken hanco hi teuh. Apalagi ureuëng inong lakée meu'ah, awai lagak, kana aneuëk dua boh, teungku, phon lagak langsing, dudoe kana aneuëk limong boh ka langsung badan. Lakée meu'ah, ureuëng inong tumbon. Sehingga tinggal bak istana, teungku, cukup lagak. Yusuf cukup lagak, Zulaikha jatuh cinta. Sehingga singkat cerita, raja ka teubiet tinggai Zulaikha dengan Yusuf di rumah. Zulaikha tiep Yusuf. Bahasa geutanyoe tiep ingin berzina. Sehingga neuplueng, teungku, tiep, teungku, Yusuf han geutem, teungku. Geukheun lé Yusuf, "Bék, lôn jak keu Allah, bék. Keunoe kajak aju hana ureuëng di rumoh. Bék, lôn, bék, bék, bék." Sehingga singkat cerita, geuplueng Yusuf, geuteumé tarék, yaitu rot likot, prap geutarék beukah bajée Yusuf. Nyoe rôh geutanyoe bang watée nyan kiban. Yusuf ku lagak. Di nyan Khadijah, Zulaikha cukup lagak. Cukup lagak that that. Cukup lagak. Tinggal di istana, istrinya raja. Sehingga woe raja. Sehingga karu-karu watée nyan geukheun, "Pakon nyoe?" Karena Siti Zulaikha geubalek haba, ureuëng inong carông balek haba. Geubalek haba. Peue pakon Yusuf jak pakat éh ngon lôn, jak pakat berzina ngon lôn, sehingga lôn han lôn tem. Padahai Zulaikha yang mengajak Yusuf, sehingga bék malée, bék jeuet aib, cok Nabi Allah Yusuf peutamong lam penjara. Sehingga tamong lam penjara, singkat cerita teubiet Yusuf sehingga geuuse. Watée geuuse Nabi Allah Yusuf, sehingga istana teungku, meninggailah suami daripada Siti Zulaikha. Dudoe singkat cerita, Yusuf menjadi raja. Watée ka jeuet Yusuf keu raja teungku, Zulaikha karena sayang that-that, cinta that-that keu Yusuf, tiep uroe geuklik Zulaikha. Tiep uroe geuklik Zulaikha karena sayang that-that keu Yusuf, cinta that-that keu Yusuf. Geuklik Zulaikha sehingga bukan air mata lagi yang keluar, tapi yang keluar darah. Darah itu biet. Karena bak pike, hai pike karena galak that-that keu Yusuf. Duroh ôk teungku. Duroh ôk sehingga botak hana lé ôk Zulaikha. Mata buta, ôk botak, umu 70 thon. Ci neupike siat. Dudoe singkat cerita, Yusuf ka jeuet keu raja. Na trok haba bahwasanya Yusuf akan kembali kepada Mesir, keuneuk kontrol. Sehingga Yusuf, watée neuk-neuk lewat teungku, ipeugah lé ureuëng, "Hai, bak Zulaikha, Zulaikha, singoh Yusuf neuk jak keunoe." Sedangkan Yusuf cukup ganteng. Sedangkan Zulaikha umu ka 70 thon. Mata buta, ôk botak. Ci neupike siat kiban hi ureuëng. Mata buta, ôk botak, umu 70. Meunyoe roh beureumpok bak jalan, iroe ku pupok ureuëng laén ku. Ya tu. Tapi karena galak that-that, cinta that-that keu Yusuf, sehingga singoh jaklah Nabi Yusuf jak raun, tiba-tiba lewat ikeue Zulaikha. Geukheun lé Zulaikha, "Sombong oh Yusuf, ha?" Geu-eu lé Yusuf, "Tho kheun keu lôn sombong." "Sombong?" Ingat geuh Yusuf nyang na si ureuëng tuha nyan sidroe. Lheueh buta, botak, tuha lom. Geutanyong lé Nabi Yusuf, "Man anti?" Soe gata? "Man anti?" Geuseuôt lé Zulaikha, "Ah, hai man anti. Jameun sapat ngon lôn lam istana, lôn nyoe Zulaikha. Oh, Zulaikha. Pakon buta? Pakon hana lé ôk? Alah, hai Yusuf. Ilôn bak kupike keu droe, hai Yusuf, uroe malam han teungeut lôn ék. Bahkan lôn klik tiep-tiep malam sehingga lôn hana lé ié mata, iteubiet darah. Watée teubiet darah lôn ka buta. Watée ka buta karena hai kupike sehingga ôk-ôk ka duroh, umu-umu ka 70. Ka tem keudeh meukawen ngon lôn." Ingat Yusuf, peue gawa ko? Nyoe basa geutanyoe kheun umu 70, mata buta, ôk hana, ék tajeuet meukawen, bang. Ék tatem meukawen nyoe, bang. Nyoe ka yue moto giling tasa tu. Ingat geuh Yusuf, kheun bak supir, "Supir! Peuudeb moto meunyoe basa geutanyoe, jak aju." Geuhôi lé Zulaikha, "Yusuf!" Hana geudeungoe Nabi Yusuf. Ingat Yusuf. Hai meunyoe basa geutanyoe. Sehingga singkat cerita, teungku, geujak cukup tajam, teungku. Sehingga treun Jibril. Putra kheun lé Jibril, "Yusuf, perintah Allah, tolong nikahkan Zulaikha." Ingat geuh, bak na perintah Allah. Ingat geuh Yusuf. Mata buta. Ôk hana. Umu 70. Jeuet keu peurumoh tu. Nyang gohlom maté geutanyoe, awai maté jih. Gohlom maté jih, awai maté geutanyoe. Tapi perintah Allah, kheun bak supir, "Supir! Atret moto," nyoe basa geutanyoe. Tapi supir bèk tajam-tajam that, bacut-bacut mantong ka atret. Ia tret moto, krap, ia tret moto. Deungon ia tret moto nyan juga ia tret umu Zulaikha. Dari 70, Allah peuatret umu Zulaikha menjadi umur 17 tahun. Jeuet keu 17 thon, prap geuatret. Watée ka trok ikeue Zulaikha, ban geukalon, subhanallah. Ôk cukup panyang, muka cukup lôn, bulée keuneng lintek luar biasa. Sehingga geukalon lé Nabi Allah Yusuf memang cukup tari Zulaikha, memang itu Zulaikha. Sehingga singkat cerita, nyan Zulaikha nyoe kheun bak supir, "Supir, beutajam ka tret." Bunoe geubi tajam teungku. Beutajam ka tret, cukup lagak Zulaikha. Sehingga singkat cerita, 10 daripada Muharram. Toh lom teungku peristiwa yang terjadi bak 10 Muharram. Peristiwa lam 10 Muharram terjadi, yaitu dibebaskan Nabi Allah Ibrahim dari api yang dibuat oleh Raja Namrud. Nabi Allah Ibrahim geuphok, ubena patong-patong geuphok. Ubena patong-patong geuphok, sehingga Nabi Allah Ibrahim lé Raja Namrud ikheun, "Hai pasukan lôn, drop Ibrahim!" Tiek lam apui. Peugöt apui ubé raya teungku. Watée peugöt apui ubé raya, singkat cerita, ipeugöt apui cukup raya, sehingga lé peureté-peureté, ureuëng-ureuëng yang ingin membunuh, ipasoe Nabi Allah Ibrahim lam apui. Watée trok lam apui, kheun lé Allah Taala bak apui, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai apui, jadikan dirimu, jadikan penyelamat dan penghangat dan pendingin kepada Nabi Allah Ibrahim lam apui lagée geuduek lam éh nunggu nyang ban leupie. Toh lom, khalaqal Jibril, Allah Taala geuciptakan Nabi Allah, geuciptakan yaitu malaikat daripada malaikat Jibril. Toh lom, geuteurimong taubat Nabi Allah Yunus yang ditelan oleh perut ikan. Maka lam perut eungkot Nabi Allah Yunus geumeudoa sabe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sehingga 10 daripada Muharram teubiet daripada perutnya ikan. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, meunyoe tacerita cukup panyang peristiwa yang terjadi bak 10 Muharram. Man teungku tanyong, peue treuk amalan harus geutanyoe peugöt bak 10 Muharram dan pajan terjadi 10 Muharram nyan? Maka 10 Muharram nyan terjadi, yaitu bak uroe 10 daripada Muharram jatuh bak uroe Minggu. Man peue treuk teungku tapeugöt bak uroe nyan? Yaitu sunnah bagi geutanyoe tapuasa uroe Asyura. Puasa bak 10 Muharram. Karena geutanyoe bék sama ngon ureuëng Yahudi puasa bak 10 Muharram, peugöt yaitu bak 9 Tasu'a ataupun Asyura. Dua uroe, yaitu bak uroe 9 daripada Muharram dan bak 10 daripada Muharram. Dubna geubi pahala lé Allah, geubi pahala lé Allah Taala kepada ureuëng yang berpuasa bak uroe daripada uroe Asyura, ghafara sanah, yaitu geupeuampon dosa sanatan, setahun, madiyan, dosa-dosa yang telah berlalu. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Maka bak uroe Asyura, di geutanyoe, geutanyoe ka jitamong thon barô Islam. Deungon jitamong thon barô Islam, intiqalu ilal makanil khair, berpindah tempat daripada tempat yang terbaik. Awai beu-o tajak beuet, deungon jitamong thon barô Islam beujeumot tajak beuet. Awai beu-o teuh taék beuet, jinoe beujeumot taék beuet. Awai beu-o teuh taseumbahyang sunnah, jinoe lakukan seumbahyang sunnah. Awai beu-o teuh tabeuzikir kepada Allah. Uroe nyoe deungon jitamong thon barô Islam, mari tingkatkan ketakwaan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Peunoh hijrah. Meunan cit geutanyoe nyang muda-muda, awai beu-o taék beuet deungon jitamong thon barô Islam. Geutanyoe nyang muda-muda menjadi pelopor, menjadi ureuëng ada di barisan pertama untuk agama, khususnya di gampông geutanyoe, yaitu gampông Alue Bugeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jinoe aneuk-aneuk lôn, ho ka aneuk miet ka? Cie keunoe, cie keunoe. Dua droe inong, dua droe agam, cie keunoe. Ho ka? Ya inong, dua droe keunoe. Noh ya deh. Cok péng. Péng. Keunoe, keunoe. Dua droe, dua droe, dua droe. Ya agam, keunoe, keunoe. Bereh. Iya. Ha? Oh, yue ék mandum, ék mandum keunoe. Ka pakat mama keu yue ék keunoe. Ka, ka, ka. Nyoe peubuet ramé that keunoe, bukan meunoe, Bu. Ka. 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 Bari na, Dek. Ka. Tak jai, habéh pengke meunan nyoe. Memang meunoe lheueh teupeugah, lheueh teulah. Ka, ka, kasih, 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 kasih. Balik batot, balik batot. Oh, ék keunoe, ék keunoe. Sayang, dia makin urut. Ék keunoe. Ka, beres. Ka. Ka, keunoe. Keunoe, keunoe. Keunoe, Dek. Ka. Ha. Ka, beres. Saboh-saboh bri lé. Awak dong treun lé. Ramé that, cit treun. Hati, hati dibuat kerja. Treun. Payah bak manyong, treun that watèe, treun. Ateuk lom, ateuk lom, na lom, na lom. Treun awak nyoe, wak ka. Ka, nya. Nyoe hebat mi, na boh ni. Aneuk geutanyoe ban tayue ék meukrum ék. Ci ma na mi, ci ék dua droe keunoe. Nyang cukéh ék, ék droe kat ni, bèk kèe, na ék droe kat ni. Ha, tu. Nya, aneuk geutanyoe, ha. So nan? Hilda. What is your name? My name is. Ha, tu, my name is? My name is. Ha, tho. Tho, tho. Tho nan? Ida. Ida. Ida? Ah, na mak inoe? Na. Pak ma? Na mak. Glah padub neuk jak sikula? Lapeuet. Ha? Ék nyoe lapeuet. Ék nyoe lapeuet. Iro keu putra jurusan ikot inoe lomba peue? Ayat pendek. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Geuyue, geuyue. Wala, wala, wala yahuddu. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul. Fawailul lil musallin. Alladzi. Alladzi. Nahum. Nahum yura'un. Wa ya. Wa yamna'unal ma'un. Ah, ka beureh. Na sampéng yue. Ka sana? Eh? Iya, Pak? Azan dua, ya. Azan dua, ya. Glah padub? Glah peuet. Iro, nyoe glah? Glah limong. Ah, iro keu pura, ka ikot lomba? Hana ikot lomba? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam. Ha? Alif Lam. Ha, kah mim ka jeuet dah keunoe. Ya, nak panyang-panyang je. Alif Lam Mim ka beureh. Ada trép-trép je. Ka. Soe nan? Nisa. Nisa. Glah padub? Ék nyoe glah peuet. Ék nyoe glah peuet. Iro pura ka ikot lomba? Tartil. Tartil. Ah. Tartil, berarti ayat pendek. Kon. Ah, berarti bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirat. Ihdina. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladdallin? Amin. Ka beureh, ka keunoe. Ka beureh, ka keunoe biuk ka jih, keunoe, ka beureh. Soe nan? Zaidan Anafi. Ha? Zaidan Anafi. Zaidan Anafi. Na ka ikot lomba? Na. Pura ka ikot? Lomba peue? Warnai. Warnai. Beuet jeuet? Alif teubareh a. Alif teubareh a. Ba teubareh ba. Ba teubareh ba. Ék ka ba? Ka, ka keunoe. Hai ka ba keunoe blah noe ka. Soe nan? M. Afdal Rizky. Muhammad Gaddafi. M Abdul Rizki. Oh. Peue glah ya gula? Glah dua. Glah dua tadi? Ha. Ah, kupikir sampai. Peue ka ikot lomba? Ayat pendek. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Wal-laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula, walasaufa yarda. Alam yarda. Baik yo, baik yo. Alam yajidka yatimam. Yatiman fa'awa, wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa amma. Ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ka keunoe ka. Iya. Soe nan? Muhammad Sultan. Muhammad Sultan. Glah padum? Glah sa. Glah sa. Ikah peue ka ikot lomba? Oh, ci tes sigoe. Ci tes yu, ci tes sigoe, ci tes sigoe. Tes, tes yu. Tes yu. Oh, ya, Allahu Akbar yu, Allahu Akbar yu. Ya, belah deh, belah deh. Ya. Ikah soe nan? Taufik Hidayat. Taufik Hidayat. Oh, pemain bulu tangkis. Ya. Peue glah ya gula? Glah sa, nyang glah dua. Glah sa tadi? Glah sa min. Oh, glah sa min, ya. Min dengan tadi saban, ya? Ha. Nyan saban lé? Glah sa min, ha? Ha. Ikah peue ka ikot lomba? Azan. Azan, ci tes sigoe. Allah. Bèk meunoe, bèk meunoe, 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 meunoe. Nyoe teuma angén rot noe, meunoe, meunoe, meunoe. Bèk meunoe, ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Ka lagèe moto habéh jak keuluwa. Oh. Bereh, bereh, bereh. Ka, dah tu. Ikah, ikah peue? Oh, boleh. What is your name? Raihan Sakil nama. Yeah, what is your come from? Desa, I come from Alue Bugeng. Alue Bugeng. Glah dua. Ah, glah dua. Boleh. Ka, ka, boleh. Ka, peue ka ikot lomba? Ayat pendek. Ayat pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'u Birabbin nas. Kon, qul a'udzu birabbil falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Ka habéh? Ka, jangan na balik. Bismillahirrahmanirrahim. Mandum. Qul huwallah. Ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallah, Yuka. Sadaqallah. Dua, peuet, nam, lapan, dua, peuet, nam, lapan, sikureueng. Ikah? Naik. Naik inoe. Ha. Nyan mi, na merasa bangga teuh. Neu, aneuk geutanyoe nyang dong-dong inoe, mereka nanti akan menjadi penerus 20 tahun. Nyoe, peurumoh geuchik ukeue. Nyoe, nyoe geuchik wahi. Teungku Imum. Nyoe brat, nyang topi agak meutanong tu, ha. Hana soe keuneuk peubla nyang. Ya. Nyoe ketua pemuda, ganteng bacut. Nyoe peureulèe gampông. Hana, nyoe bereh nyoe. Ka. Nyoe tuha peuet. Nyoe tuha lapan dong. Hebat. nantinya mereka akan menjadi penerus yang akan datang. Ya, aneuk-aneuk lôn sayang kepada kedua orang tua. Soe sayang mak ngon ayah? Lôn. Soe sayang mak ngon ayah? Soe sayang mak ngon ayah? Lôn. Sayang mak. Hah? Sayang mak. Sayang? Nyang rhah bajèe. Mak. Nyang tagun bu. Mak. Nyang peusok bajèe. Mak. Nyang duek bak keudè kupi. Ya. Ya, maka jemaah yang dimuliakan oleh Allah, inilah anak-anak kita hebat. Mudah-mudahan menjadi generasi yang akan datang, menjadi generasi yang tameulakèe bak Allah beujroh, tameulakèe bak Allah beugöt, tameulakèe bak Allah. Aneuk geutanyoe nyang ikut-ikut lomba nyoe, mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ikah sebagai bunoe tuha lapan. Keu kah? Nyoe lapan droe pai ureueng. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan. Ikah ureueng, berarti kah tuha lapan. Kah, lapan droe ka bagi nyoe. Ka bagi, 10 ribèe sapo ka jok. Ka sép bakso bak kajak keudeh, ka seurang keudeh. Ikah berarti engkoh bagi, 20 kah, jak keudeh. Jak beugadoh ju keudeh. Kah, awak kah? Ah, kujak ukeue teuma apa? Kujak ukeue lah. Kah, karena watèe mengingat waktu yang sangat singkat. Ah, neupeucah dah, Bang. Sayang tu. Kah. Ah. Ah, dengan apa? Bèk jak-jak lain. Kah, insya-Allah tahun depan mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah, tameulakèe bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe thôn ukeue mudah-mudahan menjadi ikut lomba sigoe teuk na acara festival anak soleh yang ketiga, mudah-mudahan aneuk geutanyoe menjadi anak yang soleh, anak yang dapat membanggakan kedua orang tua, sehingga mereka nantinya dikala pulang kita ke rahmatullah, mereka yang akan mendoakan kita. Tanpa terasa, jeuem ka poh 11 lewat 5 minit, bagian gampông Alue Bukeng. Jinoe sama-sama lé geutanyoe, karena mengingat aneuk nyang tika-tika ubit-ubit nyoe, siat nyang mantong ubit-ubit, nyang geudeungoe, mengingat watèe geutanyoe jinoe sama-sama tabeujaroe tameudoa, mudah-mudahan geutanyoe senantiasa dalam lindungan Allah. Ya, nyang hanjeuet keunong doa, ka jeuet nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل قريتنا هذا قرية خيرا. اللهم طول قريتنا هذا Gampông Alue Bukeng. اجعل خيرا إلى هذا القرية يا الله يا رب العالمين. اللهم بحق محمد صلى الله عليه وسلم ألا تعذبنا يا الله يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخل جنتك مع الإيمان. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Untuk tateumé keberkahan malam nyoe, mari sama-sama geutanyoe dan berselawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Untuk pematang yang dapat ulôn sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, cok aneuk miet, bèk tinggai aneuk miet, bèk tinggai aneuk miet. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.